Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski enn zandr li kapav azir kom mahram pou amenn so belmer Hajj? E sinon, eski enn garson kapav pran so belmer e mama ansam pou al fer Hajj? De lapar de nou frer Vicky Robinson. Alor, li kler dan Sourat An-Nisa, verse 23, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn bann mahram. Allah pe dir, "حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم." Les mamans de zot epouz. Les mamans de zot epouz, se zot belmer. Alor, definitivman, belmer se enn mahram. Alor, donk, enn zandr, li kapav vwayaz ek so belmer, ninport kot sa, Hajj oubien ninport ki vwayaz, tousel oubien an konpagni de ninport kisannla, li kapav vwayaze. Me selman, nou fer resortir sa plizier fwa, se ke nou ena lalwa mahram, nou ena lalwa de konfians, lalwa amanat. Alor, parfwa, enn dimoun, li kapav, teknikman, li mahram, me selman li diskalifie pou akonpagn kelkin dan enn vwayaz tousel. Kifer? Parski se par mank de konfians. Kan enn dimoun, li rant dan sa kategori de bann dimoun ki pena mank de konfians, ki nou pena konfians lor zot. Par exanp, enn dimoun ki viv dan haram, li viv dan zina, oubien li enn dimoun, li enn perver, li enn dimoun, li ena bann problem, vedir bann problem parey, enn pedofil, bann dimoun parey ki pena personn, pena okenn madam ki kapav, vedir an sekirite avek li. Alor sa bann dimoun la, pe inport, li kapav enn frer, li kapav enn paran, li kapav, vedir enn zandr. Alor donk sa dimoun la, nou pa sipoze vwayaz avek sa bann kalite dimoun par le risk ki kapav ena derapaz. Kestion swivan. Assalamu alaikum, eski enn madam avek so misie inn separe pandan, pa'nn gagn okenn relasion pandan 4 an? Apre 4 an, madam la pe rod so khoula. Eski madam la li bizin atann 3 mwa pou fer nika? De lapar de nou frer Aisha Shah. Kan enn madam li gagn so talak, alor li bizin atann so iddat se trwa manstriasion. Si enn madam so misie inn mor, alor so iddat se 4 mwa 10 zour. Si enn madam li gagn talak, li ti an vwa de fami, so iddat se ziska ki li gagn so zanfan, ziska ki li akouse, so iddat termine. Par kont, si enn madam finn demann so khoula, alor dan ou ka, si ou'nn separe pandan 4 an, pa finn ena okenn talak, pa finn ena nanye, ou'nn separe koumsa mem, la ou pe demann ou khoula. Alor donk, si misie la donn ou khoula, dan sa ka la, ou bizin atann selman enn manstriasion. Enn manstriasion selman. Alor donk, bazan lor kwa? Bazan lor hadis ki raporte par Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ki trouv dan Tirmidhi, أن امرأة ثابت بن قيس, ki Thabit ibn Qais, enn sahabi, so madam, اختلعت من زوجها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم, li ti demann so misie khoula. فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم, alor le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn li, أن تعتد بحيضة, ki li fer iddat, ki li fer plito, vedir li gard so iddat, enn manstriasion. Alor donk, kan apre enn khoula, se selman enn manstriasion. Kestion swivan. Ki bann kondision ki enn personn gagn drwa mete dan kontra nikah e ki arive si zot kas sa kondision la? Nou ena de kalite kontra. Toudabor, kontra se enn kiksoz ki, kondision dan nikah, kondision dan maryaz, kondision dan relasion dimoun, dan ninport dan ki form, kondision li form parti dan bann prinsip islamik. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, dan premie ayat dan soura Al-Maida, يا أيها الذين آمنوا, o bann dimoun ki ena iman, أوفوا بالعقود, alor respekte zot langazman. Dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, أحق الشروط أن توفروا به ما استحللتم به الفروج. Alor, kondision ki zot pli bizin respekte, se kondision ki legaliz le sex, vedir kondision dan maryaz. E sa hadith la raporte par Bukhari. Me selman, ena de tip de kondision. Enn kondision ki alabaz li permisib, e enn kondision ki alabaz li haram. Kondision ki permisib, par exanp, enn madam, li met kondision ke, kan li marye, misie la bizin omwin de fwa par mwa amenn li kot so mama, al vizit kot so mama. Sa se kondision ki permisib. Oubien kondision, vedir ki, par exanp, madam la mete, par exanp, misie la li ris. Madam la finn met enn kondision ke tou le mwa, li bizin donn li enn pocket money de 10 000 roupi. Li tre ris, misie la. pou li fer sadaqa, pou li fer so bann depans personel, pou donn bann kado. Sa kondision la, li binding. Alor, tou bann kondision ki permisib. Par exanp, li met enn kondision ke tou le Eid, li pou fer enn dine pou so fami. Alor, donk sa se enn kondision a respekte. Tou bann kondision ki li pa kontradir sharia. Alor, donk, dan se ka, si arive, misie la, li pa respekte sa kondision, ki arive? Si li pa respekte sa kondision, lerla enn ziz, enn instans islamik ki rekoni, oubien bann exper dan le domenn, nou redir bann exper dan le domenn, nou pa dir bann dimoun ki selman, vedir, fer enn ti kozri par si, par la, non. Bann exper, lerla zot pou analiz sa sitiasion la, zot pou ramenn le misie a lord, lepou a lord, pou fer li respekte so langazman. Si li respekte so langazman, alhamdulillah, zot relasion, li kontigne, li tenir debou. Me si arive, misie la rekas so kondision ankor. Alor, lerla, le ziz oubien linstans, vedir sa ki pou okip sa problem la, li pou donn li petet enn deziem sans, si li trouve. Si li trouve ki li merit enn deziem sans. Si li trouve li pa merit enn deziem sans, lerla, madam la pou libere depi so nika, li kapav kas sa nika la. Li kapav kas sa nika la. Par kont, ena lot kondision, bann kondision ki alabaz li kontredir Islam. Par exanp, madam la, li met enn kondision ke kan li anvi, li pou met jilbab, kan li anvi, li pa pou met jilbab. Alor donk, eski misie la bizin respekte sa kondision? Non, li pa gagn drwa. Oubien madam la dir, non, be, mwa, mo ti abitie, wi, mo pou pratik mo din, me selman reveyon mo pou fer, mo pou invit tou mo bann kamarad, mo bann fami, mo bann koleg dan travay, pelmel tou, nou pou selman enn fwa par lane. Eski sa kondision la respekte? Non, sa kondision la pa gagn drwa respekte. Alor sa kondision la, li null and void. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Bukhari, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trouv bann dimoun met bann kondision pou nanye, bann kondision ki li pa rezonab. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma balun nas", ki ariv bann dimoun, "yashtarituna shurutan", zot met bann kondision, "laysa fi kitabillah", ki pena dan Allah so liv, setadir ki Allah pa'nn aksepte, pa'nn dakor. "Man ishtarata shartan", man ishtarata shartan, selwi ki finn met enn kondision, "laysa fi kitabillah", ki pa trouv dan le liv d'Allah, setadir ki Lislam pa aprouve, "fahuwa batilun", alor li null and void. Alor donk, li depann ki kondision, ena sertenn kondision li kapav al ver separasion avek, vedir si madam la oule, e ena kondision li pa valab mem alabaz. Kestion swivan. Eski enn dimoun ki inn bwar konprime, inn sou, so namaz pa konte 40 zour, me li bizin kontign fer so namaz? Li abitie fer bann namaz nafil, eski li bizin kontigne sa osi, e so bann roza nafil ki li pou bizin fer, eski li kontigne gard li? De lapar de nou ser Oulash Arzina. Mo pa'nn konpran ki ou'nn dir, vedir li'nn sou, li'nn bwar konprime. Eski ou pe koz sertenn bann medikaman ki fer gagn somey? Sa pena nanye a fer avek lalwa, vedir, 40 namaz pa aksepte. Alor, ena bann medikaman, li fer ou dormi. Li donn ou, vedir, li soulaz ou, li dormi, fer ou dormi. Sa pena nanye, pena nanye a fer avek sa lalwa konsernan lalkol, livres. Me si ou pe koz ladrog, bann psikotrop, ki bann droge pran, san okenn rezon valab, vedir zis pou gagn bann plezir. Alor sa bann psikotrop la, alor donk, eski zot dan kategori lalkol? Mazorite bann oulama kategoriz ladrog, gandia, eroin, sintetik, e tou bann psikotrop dan kategori lalkol. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre ke enn dimoun ki konsom lalkol 40 zour, so salat, li pa aksepte. Savedir, dan se ka, si enn dimoun, li finn droge, so namaz pa aksepte, malgre sa, me selman li bizin fer li. Savedir, li pa gagn rekonpans pou sa 40 zour namaz la, me selman sof ke li oblize fer so namaz. Sa, lobligasion la, li res touzour obligatwar lor li. Li pa gagn, vedir, enn konze pou li pa fer salat. Me sa pinision la, si enn dimoun li repantir sinserman, si arive enn dimoun, li finn tom dan ladrog, oubien li finn tom dan lalkol, e apre kan li finn desoule, li repantir avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala li pardone, Allah subhanahu wa ta'ala li pou rekonpans li pou so bann salat. Li depann so sinserite avek Allah, so repantans. Kestion swivan. Savedir, si enn dimoun li repantir, li fer so nafil, li gard so roza, pena, li pa afekte so bann lezot ibadat. Me selman sa, kan li finn fer enn erer parey, li bizin repantir sinserman. Kestion swivan. Eski nou gagn drwa vann enn pie leksi avan ki leksi la vinn rouz oubien vinn gro? Donn enn explikasion lor la. Alor, konsernan vann bann fri lor pie, toudabor nou diferansie de kategori de fri. Enn kategori bann fri ke li pa manzab, exsepte kan li fini vinn mir. Exsepte kan li fini vinn mir oubien demi-mir. Sa enn kategori fri. Nou ena enn lot kategori fri, kategori fri ki mem ver, mem li ankor tann, li manzab. Nou kapav servi li. Alor, donk, bazan lor la, enn fri, si li lor enn pie. Par exanp, ou enn marsan, ou rant dan lakour, ou trouv enn pie, par exanp, ena leksi lor la. Ena leksi lor la. Alor, eski ou gagn drwa aste sa leksi la, ou dir sa propriyeter la, vann sa bann leksi ki ena lor sa pie la? Alor, si sa bann leksi la finn fini vinn manzab, savedir li finn vinn enn groser ki li manzab, wi, gagn drwa aste. Gagn drwa aste. Me si li ankor ver, pa gagn drwa aste dan ninport ki sirkonstans, parski nou pa kapav servi li dan okenn fason, leksi ki ankor ver. Li ankor tipti, ankor ver, ni kapav aste li, ni kapav manz li, ni kapav servi li dan nanye. Alor donk, si leksi la, li finn vinn enn groser manzab, mem li pa ankor mir, alor gagn drwa vande. Sa konsernan leksi. E si arive konsernan mang, aster mang, si enn leksi, par exanp, si enn marsan rant dan lakour, li trouv mang ver. Mang ver. Eski li gagn drwa aste sa mang ver la? Li ankor tann, tipti, li pa ankor ni vinn demi-mir, ni mir. Eski li gagn drwa aste? Li gagn drwa aste mang ver, li gagn drwa aste mang ver, me selman kondision. Li bizin kas li toutswit. Si aste sa bann mang la, par exanp, pou fer zasar, parski mang tann kapav fer zasar avek sa. Alor, si li aste li, li ankor tipti, ankor tann, pou li fer zasar, li gagn drwa aste li, me so kondision, si li ankor ver, li bizin kas li toutswit, lerla li pey propriyeter la. Me si li anvi aste li lor pie, li pou atann li, vedir pare. Fodre mang la finn fini, vedir si li pou les li lor pie la ziska li mir. Fodre mang la fini vinn omwin demi-mir. Lerla li kapav aste li. Lerla li kapav aste li, li les li mir oubien li kas li apre. Savedir, kan enn fri ankor lor pie, si li pou kontign res lor pie ou anvi aste li, fodre li finn vinn demi-mir oubien trwa kar mir. Li preske pare. Si ou anvi aste enn fri ki ou kapav servi kan li ankor tann, ou bizin fini kas li toutswit. Sa se lalwa ki mansione dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Bukhari, نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes vann enn fri lor pie tan ki li pa finn vinn manzab. Savedir, tan ki li pa manzab, ou pa gagn drwa aste li lor pie. Alor, donk, sa hadis la, raporte par Bukhari, e pena okenn diverzans lor la. Nou ena enn lot hadis ankor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li dir, bann dimoun finn demande, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, أرأيت إذا امتنع الله الثمرة بم يأخذ أحدكم مال أخيه. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn montre larezon ki fer nou pa gagn drwa vann enn fri ki ankor ver. Savedir ki, si kan li ankor ver, li pa kapav, li pena okenn itilite. Parski si li ankor ver, ou vann sa fri la avek sa marsan la, alor li kapav mir, li gagn moutouk, li gagn bebet pa kapav servi, oubien enn siklonn pase, li tonbe, li pa resi mir. Alor, bazan lor kwa ou finn pran so larzan? Se pou set rezon, kan enn fri li lor pie, nou pa gagn drwa vann li tan ki li pa ankor vinn manzab. Sa pou bann fri ki, kan li ankor ver, nou pa kapav servi li. Par kont, enn fri ki, mem li ankor ver, ou kapav servi li, ou gagn drwa vann li ver, me a kondision si li ankor ver, ou bizin kas li toutswit. Si ou pou les li lor pie, fodre so kondision li fini vinn manzab. Lerla kapav vann li kan li ankor lor pie mem. Par kont, si enn dimoun li pe aste pie la aster, eski enn dimoun kapav aste pie la ek so fri? Fri la ankor ver. Par exanp, pie leksi, leksi la ankor ver. Eski ou gagn drwa aste pie la ek so leksi ki ver? Dan se ka, wi. Si ou pe aste pie la ek so leksi, mem ki leksi la ankor ver, gagn drwa aste li. E sa pena okenn diverzans ant bann oulama lor la. Deziem sitiasion, eski ou kapav aste pie la selman? Li pa ankor raporte. Wi, ou gagn drwa aste pie la. Aster si ou rantre, ou anvi aste enn verze, ena fri lor sa verze la. Eski ou gagn drwa aste, vedir, par exanp, fri la, ena sertenn bann pie e bann fri la, li finn fini vinn manzab, ena sertenn bann pie, li pa ankor manzab. Eski ou gagn drwa aste tou bann pie la, vedir tou bann pie la, Mem seki ankor ver oubien sertin ki finn vinn manzab, wi, ou gagn drwa. Savedir, pie ek so fri gagn drwa aste. Par kont, fri la selman, ou bizin get le detay ki nou finn site anao. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn bann linz ki nou pa mete kapav brile parski ena bann dimoun pa kontan pran li? De la par de nou ser Nazreen Fatima. Alor, li depann ki ou pe rod dir par linz ki dimoun pa mete. Si enn linz an bon eta, li preske nef, oubien li'nn servi, me selman li an bon eta. Ena bann dimoun ki servi, ena dimoun pa servi. Savedir, si ou anvi donn sa enn dimoun, ou dir li, mo ena tel kalite linz, eski to pou servi li? Parski ena boukou dimoun ki pov, zot mem, zot kapav met linz ki servi. Ou pa neseser brile, ou pa sipoze brile. Me par kont, si enn linz inn abime konpletman, li'nn desire, li'nn ize, oubien ena tas ladan, ena masala ladan, sa ou pa sipoze donn dimoun. Ou kapav fer li vinn sifon, ou donn sa mekanisien, par exanp, me ou pa donn sa dimoun. Me bril li, pou ki rezon? Si ou trouve ou pena personn ki kapav itiliz li mem an pies, lerla si bril li, la pena okenn problem dan se ka. E kestion swivant, assalamu alaikum, eski mo demi-frer so tifi, li enn mahram pou mwa? Mem papa, mama diferan. Jazakallah khairan, de la par de nou frer Hossein Rahim Bakas. Biensir, parski Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou finn site dan, vedir dan soura An-Nisa, verse 23, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Vedir ke Allah finn fer mahram, finn fer haram pou nou, vedir bann tifi nou frer e bann tifi nou ser. Pe inport ki kalite frer, frer depi mem papa, mem mama, oubien frer depi mem papa, oubien frer depi mem mama, tousala se bann mahram, savedir ou gagn drwa vwayaz avek li, ou gagn drwa, vedir, res avek li tousel, biensir avek tou bann lezot kondision ki nou finn site oparavan. Alor donk, par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.